foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human. You're only human after all. Läbi suhtumise loomadesse näitavad tegelikult suhtumist inimestesse. Ja ma arvan, et see Ove Sanderi kirikuõpetaja mõttepere on tänase päeva kõige olulisem. Meie enda suhtumine loomadesse tegelikult näitab ka meie suhtumist inimestesse. Ma tahaks siiski meile kõigile meelde tuletada, et on asju, mis on meie võimuses, mida me muuta saame. Ja teisalt on asju, millega me peame leppima, mida me paraku praegu muuta ei saa. Loomade õigused, see, kuidas me kohtleme loomi, see, kuidas me suhtume loomadesse, on asjad, mida me saame muuta. Ja mitte ainult, need on asjad, mida me peame muutma. Ma tahaks tänada loomu, aga mitte ainult selle tänase ürituse eest, vaid aastate pikkuse järjepideva töö. See on fenomenaalne, mida te teete. Ma tahaksin tänada just elaloom. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me.